Selamünaleyküm, günaydınlar, merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız şükürler olsun iyiyiz. Ben nereye geldim? Sanayideyim. Cuma günü malumunuz biliyorsunuz bizim oradaki postane taşınmış. Taşındığı için de kirayı Cuma günü halledemedim. Ayın 10'undaydı, bugün ayın 11'i. Ondan dolayı da en yakın postane Ahatlı'da Akdeniz Sanayi, Yeşilyurt, Gülveren, hani dokuma bu şekilde listelemişler cama. Ben de bugün sabahtan kalktım. Sanayi aşırı derecede yoğun. Bayağıdır yürüyerek sanayiyi gezmemiştim. Otobüsten indim şu anda. Postaneye doğru biraz mesafe var. Acaba dedim ki bir durak erken mi indim? Bilmiyorum. Sanayi yoğun. Pazartesi yoğunluğu. İster istemez. Her yer insan kaynıyor. Bugün okullar başladı. Bütün öğrencilerimize Allah zihin açıklığı versin. Bugün Ege'nin kaç gün okula gidecek? Yani 3 gün okula gidecek, 3 gün staj görecek, 2 gün okula gidecek. Ama hangi günler staj, hangi günler okul? Bugün Ege onları öğrenecek. Bakalım postaneye de yaklaştım. Evet. Sonra karşıdan bir durak bulacağız gitmek için eve. Yoğun. Evet, postaneye yaklaştım ben bu arada. Cumartesi günü de nişanımız oldu. Çekebildiğim kadar, elimden geldiği kadar video çekmeye çalıştım. Yani alan dar olunca ve çok kalabalık olunca oturduğumuz yerden ancak o kadar çekebildim. Artı bir de fotoğraf çekebildik. Çekebildiğimiz kadar. Bunları sizlerle paylaştım. Evet, karşıda bir tane durak varmış. Neyse, çok sıkıntı değil. Yürüyelim. Bugün hava kapalı. Hatta Ege'yi gönderdikten sonra Özgen'i gönderirken yağmur atıyordu. Bütün kapıyı pencereyi kapattım. Cemre ile Sevda uyuyorlar. Bugün Cemre'nin Allah'ın izniyle okul işi belli olacak. Olmazsa birkaç günlük rapor alacağız mecburen. Şu nakil işlemi onaylanana kadar. Evet. Postaneye geldik. Şu kiramızı halledelim. Şu ev sahibinin buradan vermemesi şu anda bizi her ay hani postaneye gelip gitmek bir nebzeydi. Şimdi mecbur en yakın postane neresiyse oraya gitmek için uğraşacağız. Postanedeyiz. Tekrar görüşürüz. Ben işlemimi bitireyim. Tekrar merhabalar. Ne yaptım? Ödememi yaptım. Otobüse bindim. Şimdi eve gidiyorum. Bizimkiler uyanmışlar. Neredesin diye soruyorlar. Uyandırmak istemedim. Biraz kısa bir mesafemiz var. Biliyorsunuz otobüse binerken inerken biraz yürüyoruz. Otobüste bir yazı okudum. İnşallah yanlış aksetmem size. Bu dünya için mi yaratılmış? Sadece bu dünya için mi yaratılmışsın ki bu dünya için çaba sarf ediyorsun? O kadar güzel sözler geliyor ki bazen hiç ummadığınız anda böyle güzel sözler gelebiliyor. Manidar mı? Manidar. Evet, bu dünya için yaşamıyoruz. Sadece bu dünyaya yaşamak için de gelmedik. Bazı sözler gerçekten özlü sözler, düşündürebiliyor. Arabanın güzelliğine bakar mısınız? Sözden söze, laftan lafa anlatıyorum.
Mini boy, küçücük, pek şeker. Rengi de su yeşili. Çok hoşuma gitti. Dediğim gibi bizimkiler uyanmışlar. Tam ödeme yapıyordum. Orada Sevda arada. Gözümün çiçeği neredesin diyor. Dedim postaneye geldim. Dedim şu kirayı ödeyeyim. Bir şeye niyetlendim. Eski iş yerime uğrayayım mı diye. Sonradan vazgeçtim. Biraz yürümek zor geldi sanayinin içinde. Biraz da mesafe vardı ister istemez. Çok uzun değil aslında da. Neyse başka bir zaman düşünüyorum aklımda. Bu arada Ege mesaj atmış. Mesajında ne yazıyor? Pazartesi, salı okula gidecek. 2 gün okulu var demiştim ya. 3 günde okulu var. Çarşamba, perşembe ve cuma günleri stajı gidecek. Staj göreceği yeri çarşamba günü gider mi? Büyük bir ihtimal gider diye düşünüyorum. Sadece mesaj atmış. Ben de sadece like işareti bırakabildim. Cevap yazmak istemedim. Şimdi okulda ister istemez yeni öğretmenleriyle sadece bir de şey yazdım. Ders programını alabiliyorsan anneciğim ders programını al dedim. İnşallah hoş sisteme hemen düşerler mi düşmezler mi bilmiyorum. Dediğim gibi pazartesi, salı okul, çarşamba, perşembe, cumada staj görecek. Ege'de tam istediği gibi oldu. Çünkü stajda ister istemez yorulacak. Nasıl bir ortam, nasıl bir şey. Cumartesi, pazar da dinlenirim dedi. Tabii talep oluşturabilir mi cumartesi günü çalışmak için? Ege dedi ki olursa düşünebilirim anne demişti. Ne yaptık? Bahçemize geldik. Evimize geldik. Şimdi merdivenlere çıkacağım. Zaten bugün hava kapalı dediğim gibi. Bugün ne yaparız? Bir kahve içeriz. İnşallah bu kapalı bir havada kahve içeriz. Şimdi ben merdivenlere çıkıyorum. Sonra görüşmek üzere. Merhabalar. Nasılsınız? Tekrar ben ne yapıyorum? Şöyle göstereyim. Malumunuz yemek yapıyorum. Burada nohut yemeğim var. Burada pirinç pilavım var. Burada da keşkeğim var. Bunları bitirdim. Sezgin'in gelmesine az kaldı. Cemre ile Ege markete gittiler. Ege'nin tabii ilk gün olduğu için bugün yorucu geçmiş okulu. Bir de Sevda ile biz güzel öksürüyoruz. Ne yaptım? Karabiberli bal. Biraz da tereyağı. Bu göğsümüzü yumuşatmak amaçlı. Sevda bildiğiniz ciğerlerden öksürüyor. Ben kendime öksürüyor diyordum ama Sevda daha da çok öksürüyor. Onun için az bir balla karabiber yapmıştım ya geçen. Onun üstüne ben bir daha takviye yapmıştım. Balımız bitti. Balımız bitince de dedim ki pekmez yapayım artık. Sabah akşam birer yemek kaşığı içmemiz gerekiyor. Olur olmadık zaman da gıcık geliyor. Dediğim gibi bunu yaptım. Ilık ılık içeceğiz. Pekmez, karabiber, tereyağı. Tereyağı yoksa ne demiştim? Margarin demiştim. Yemeklerim pişti. Sezgin'in gelmesine az bir zaman kaldı. Sevda banyoyu yıkıyor. Orada da banyoya girer mi bilmiyorum. Büyük ihtimal girer diye düşünüyorum. İster istemez sıradan akşam oldu mu herkes sıradan giriyorlar. Ege'nin okulu yorucu geçmiş. Dediğim gibi haftanın ilk günü pazartesi salı günü okula gidecek. Çarşamba, perşembe, cumada staj için staj göreceği yere gidecek. O da havaalanı tarafında. Tabii ilk gün ister istemez tramvayla gidecek. Sonra eğer ki servis varsa da servisle gelip gidecek. Zaten saatleri belli. Ne yaptık bugün? Vallahi hiçbir şey yapmadık. Biraz ben uyumuşum, kestirmişim. Oturduğum yerden. Dünden beri hatta belim ağrıyor biraz. Belimi dinlendireyim diye uzandım biraz. Belimi destekledim yastıkla. O arada bir yarım saat, bir saat uyumuşum. Ondan sonra zaten Ege'nin çıkma saatiydi. Hatta Ege bir saat erken çıkmış. Hatta ben yolda aradığımda Ege eve yaklaşmış.
Egeciğim neredesin, çıktın mı oğlum dedim. Anne dedi gelmek üzereyim. Nasıl gelmek üzeresin? Erken çıktım anne dedi. Tabii malumunuz okullar açılınca ister istemez alışverişler başlayacak. Tabii Ege'nin bu anda sadece şu anda bir edebiyat öğretmeni girmiş. Bir de bir motor bölümü girmiş. İsim söyledi ama unuttum. Motor öğretmeni girmiş bir dersine. Eski hocalarından biriymiş. Edebiyatçısını sormadım. Ümit Hoca olabilir mi acaba? Ümit miydi? Neydi acaba adım ya? Ümit'ti herhalde. Neyse. O çok iyi bir öğretmendi. Doktor diyesim geldi nedense. Neyse. Yavaş yavaş tabii öğretmenlerini tanıyacaklar. Hafta sonunda büyük bir ihtimal defter olur. Kitaplarını daha almamışlar bugün bak. Bugün kitaplarını almamışlar. Onu sormadım. Haftalık ders programı daha belli değil. Sadece staj kaç gün gidip okula kaç gün gelip gideceklerini öğrenmişler. Artı bir de E-Devlet'ten bir belge çıkacakmış sigorta ile ilgili. Allah'ın izniyle, hayırlısıyla bugün oğlumun sigortası başlamış. Allah dedim daim etsin anneciğim. Hayırlı olsun dedim. Oğlumuzun sigortası 16 yaşında başlamış oldu. Girişi yapılmış yani açıkçası. Öğretmenleri bunun bilgisini vermişler. Onun bir çıktısını alacağız. Onu havaalanı tarafında değil de bu mülakata gittiği, görüşmeye gittiği döşeme altındaki Mercedes servisine gidecek. Tabii çalışmak için de, staj görmek için de havaalanı tarafındaki Mercedes servisine gidecek. Çarşamba günü Allah'ın izniyle staj için iş yerine gidecek diyelim size. Hayırlısı olsun. Çocuklarımızın hepsinin Allah zihin açıklığı versin hepsine. Velilere de Allah kolaylık versin. Özellikle 1. sınıf annelerine. Bak babalarına da demiyorum. Babalarda da var. Şimdi babaları da ayırt etmeyelim. Babalarda da var. Babalar da tabii ilgilenebiliyor bazı babalar. Şey yapmayalım. Tırnak içinde alalım onları da. Çünkü hani 5 parmağın 5'i bir değil diyelim size. Onun için annelere Ela ile Lale geliyor. Buradan hepsine selam olsun. Allah kolaylıklar versin. Sene sonunu nasıl getirirler bilmiyorum. Artık Ela, Lale, el ele, bol bol tekrar. Allah ama gerçekten şöyle söyleyeyim. Çocuklarımıza da lütfen sabırlı olalım. Gerçekten kolay bir şey değil. Bize kolay geliyor. Neden kolay geliyor? Okumasını bildiğimiz için, yazmasını bildiğimiz için. Onlar için gerçekten zor. Onun için diyorum ki lütfen sabırlı olalım. Bağırıp çağırmayalım. Tamam gerçekten zor. Ama lütfen gerçekten sabırlı olalım. Biz de atlattık. Tabii sinirlerimizin had safhaya çıktığı zamanlar da oluyor. Olmuyor değil. Ama sabırlı olalım. Onlar için gerçekten zor. Kolay bir şey değil. Dediğim gibi 2023-2024 öğretim yılı şimdiden hayırlı olsun. Merhaba, selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlarınız olsun. Baktım kapıdan gelin, Gülizar Hanım çekim yapmaya hazırlanıyor. Hemen dedim çekeyim. İşten geldim. İş kıyafetiyim. Evet, geç kaldı Sezgin bugün. Biraz geciktik. Yol, acayip bir trafik var. Bir de bugün okulun ilk günü. Aynen. Maşallah oradaki okulda, kolejler hani arabadan geçilmiyor yani. Yani. Acayip bir... Sabah bayağı bir sıkıntılıdır. Acayip. Merkez daha sıkıntılıdır. Biz giderken yani Antalya geliş full hani bir trafik yoğunluğu vardı. Bir de o hemen Tepeşkin Sağlık Koleji var. Kolejin önü yani artık otopark taşmış. Veliler de gelmiştir ister istemez. Bugün ne oluyor? 2023-2024 öğretim yılı. Bütün gençlerimize, bütün çocuklarımıza hayırlı uğurlu olsun. Derslerine başarılar dilerim. Rabbim yüzden hak eylesin. Üniversiteye başlayacak olan kardeşlerimize Allah yardımcısı olsun. 1. sınıf annelerine de. Evet, özellikle onlara Allah sabır versin. Ela ile Lale geliyorlar, hem de el ele geliyorlar. Aynen. Yani zor, yani şimdi okulda durmayacak, etmeyecek. Çocuklar için de zor ama. Tabii zor. Kolay değil öğrenmek yani gerçekten. Adaptasyon hani zor oluyor. Rabbim herkese yardımcısı olsun. Amin.
Yani bu öğretim yılı da başarılı, yani bütün çocuklarımız başarılı olsun. İsteyen istediği yeri tuttursun. Gönlündeki ne yolu geçiyorsa hepsini versin Rabbim. İnşallah, inşallah. Oğlumuza zaten ben Evet. biraz bahsettim. Ege'de bugün başladı okula. İşte pazartesi, salı Anlattım ben. anlattım. Arkadaşlar biliyordu. Okula gidecekmiş işte. Çarşamba, Perşembe, Cuma'da staj görecek. Ondan Allah yardımcısı olsun. Aynen. Her iki şeyi kitap Şu anda götürecek. hem okul hem iş Hayatı. artık devam edecek. Gerçi önceden biraz tecrübesi var ama Yani. Ege'nin yani o konuda biraz şey yani. Şimdi artık sigorta başlayınca işler daha da resmiyete Tabii. biniyor. O Çıktısını da alacağız yani inşallah. Onu da okula teslim edecek. Başlangıç şeyini. Sigorta belgesini. başlangıcını, belgesini başlamış. E-Devlet'ten indirdik. Onun çıktısını alacağız yani inşallah. Yani sen alırsın. Alırım olmasa ben hallederim. Hakkını bana göndersin WhatsApp'ta. Evet. Sezgin de yarın inşallah. İnşallah ben de doktora Hastane. gideceğim hastaneye. Aradılar gene yani Diş için. dişlerimiz için. Bizim de bir koşturmamız artık yani bir olsun da bir alsa da bir zeytin yiyeyim ya. Sezgin siyah zeytin hastası. Yeşili Yani pek çok nadiren. nadir. Ama siyah zeytini böyle dayanamıyorum. Yani böyle Şey yapıyorum ben yeşil siyah benim için ayrı değil. Zeytin zeytindir. Ben her türlüsünü yerim. Güzel yapıldığı sürece şimdi tabii zaten. diyebilirsiniz hani ezmesi var ezmesini falan al. Ya zevk vermiyor. Onu böyle ısırarak Şimdi diyeceksiniz ki zeytin yemiyor musun? Zeytin yiyor. Ama nasıl? Bıçakla çekirdeklerini ayırıyoruz. o tat şekil. vermiyor işte. Onun şeyi yok yani böyle. Olmuyor yani. Şu zeytinler şöyle bir de zeytin yaparız inşallah. İnşallah. Çakmak nerede ya? Sevdan oynayarak geçiyor. Çakmak nerede? Ha? Çakmak yok ya evde. Bunlar işte Ceplerine atan kaçar ya çakmak. ayaklanmış gidiyor. Evet şu şey ocağın yanına büyük çakmaklardan alacağım. Al. Ceplerine koyup da kaçamazlar, çalamazlar. Evet. Kimse elleyemez çakmağımıza. Evet. Gına yakacağım içeri kendime. Rahatsız etmeyin size. Çayda çıra mı oynayacaksın? Ya, tek başıma döne döne. Şöyle. İyi tamam. Rahatsız etmezseniz. Teşekkür ederiz. Afiyet olsun ya. Sevda. Bak bu köpek balığı bazen hızını alamıyor. Evet. Ya onun suyunu yarıya kadar düşüreceğiz mi ya da bunu ne yapacağız ben anlamadım ya. Şey o. Zıplıyor. Heh. Allah Vallahi bir ekmek. gün bir aşağı inerse kediler hop mideye cörtingen. Oradan endişeliyim. Olmaz şimdi bu birazdan temizlerim. Birazdan dediğim yani yarın. Dün temizleyecektin, bugün de attın. Hayır. Bugün Birazdan yarına döndü. gideceğim. Yarın da yapamazsın ben sana söyleyeyim. Yaparım. Yapalım. Bu Yani yaparım. ben de yerim. Bugün yardım mü? ederim. Yarın dedin. Sen bakma benim bugün yarın ben değiştiriyorum ben her şeyi. Türk kahvesi içeceğiz biz. Tamam. Oh afiyet olsun. Cemre mutfakta hemen söyleyeyim yapsın. Daha Çocuğum. dur, daha yeni yemek yedik, bekle. Ne zaman? Biraz da ilerlesin saat. Biraz saat geçsin. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar denemeyin. Şey var bak Takip böyle- etmeyiniz. Ne var? Azericisi nasıl biliyor musun? Neyi? Bu dediği şey aradığınız numara. Aradığınız kişi. Evet. Evet. Aradığınız numarayı Cenk düşmeyin. Cenk düşmeyin. Ya hayrice dert dışındadır Ya da ya telefon söndürülüptür. Sen nereden biliyorsun bu Azeri dillerini? Ya televizyonda Televizyonda bunları mı söylüyor? Onlar söylüyor. Özbekçe de biliyor. Özbek değil. Kırgızca. Kırgızca. Tövbe estağfurullah ya Rabbi. Rusça da biliyor musun abi? Davay davay. Kırgızca da. İzda. Bunu herkes biliyor. Are you disco? Basmak bacal usta. Ne vardı? Ben bir şey bulamadım vallahi. Söyleyecek kelime bulamadım. Önceden ne oluyordu? biliyor musun? Bildiklerinizin hepsini öğrendiniz, söylediniz. Biz Davay davay. Onu dedi ya koca ilk Dedik başta. ya. Ben ne hayır demedi, ben dedim. Tam yengem dedi. şey, önceden okey oynarız mesela. He. Şimdi İngilizce söylediğin zaman ne çakıyor. Biz Almanca şey yapıyorduk. Onu da çakan oldu. Ondan sonra işte bazı Almanca bildiği için Kuş çakıyordu. gibi konuş. Bize bu sefer ben Gülizar yengene şey öğrettim. Rusça rakamlar ve renkleri öğrettiydim. Evet. Okey oynarken kimse anlamıyor. Kurnazlara bak. He. Öyle bir şey var ya zamanlar eskiden Kaş öyle. göz yapacağım. Ama en Bunu son nerede yaparsan oynadık kırmızı. okeyi biz? En son babam bile oynadık. Var mı okey takımı? Var oynayan. Tamam Ege ile Cemil dediği şey de olsun. Ha, Dördüncü şey- olsunlar karşımızda. Onlar bir kişi anca eder. Sen balıkları temizleyeceksin. 2-3 gün olmasın. Bugün olmaz. Bugün olmasın. Yarın da olmasın. Yarından sonra oynarız. Haftaya inşallah görüşürüz. Ha inşallah. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Kimseye karışmayın.
Ne arıyorsun Seda? Çalacak bir şey. Çalacak derken? Nasıl bir şey arıyor? Söyle. Oynayacağım içeride. Ben bir bakacağım size ne ya? Ne oldu? Kulaklık takarsan kapıyı duyma. Şarjı vardır onun. Bluetooth mode. Ne kadar da tanıdık. Aa. Çok tanıdık. Canım benim. Nerede tanıdık geldi mi çocuğu? Şu. Kız Ege'nin odasında kocaman var ya. Onu gördüm, onu görüyorum ben de sen de tanıdık geldi dedim. Aa geldi. O tanıdık geldi mi? Bu da gelmiş. O da geldi. Ben Tesadüfe tanıdık geldim bak. mi Cemre? Yengen tanıdık geldi mi? Sizi tanımıyormuş. Tanımıyor muyuz? Tanıdık gelmemiş siz ikiniz de. Tanışalım Cemre. Peki. İkine cevap vermem odana gitti çocuk. Ne yapıyor? Hala mı? Yardım edeyim mi? Çabuk çık. Bu telefonun da değer. Biz bugünlük bu kadar diyelim. Tamam, değer. Sürçülisan ettik. Saf olan. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ciao ciao.